Oke, halo teman-teman semuanya, halo pemirsa YouTube. Oke, kali ini saya mau unboxing gitar baru ya. Ini hobi saya yang baru. Ini adalah gitar elektrik merek Samick. Ini adalah gitar elektrik Samick versi tertinggi ya. Versinya yaitu NSHG 100FR ya. Coba kita lihat. Ini dia serinya. NSHG 100FR. Ini adalah versi tertinggi dari merek Samick ya. Nah, ini dijual untuk ekspor ke luar negeri dan beberapa untuk lokal. Oke, kita lihat aja. Ini saya bongkar. Seperti apa ini? Kita lihat ya. Oke teman-teman, ini dia gitarnya ya. Nah, kita lihat lebih dekat, lebih detail ya. Oke teman-teman, ini gitarnya ya. Oke. Nah, ini detailnya seperti ini. Nah, ini sudah menggunakan tremolo Floyd Rose Special ya, tipe seperti ini yang up down. Oke. Tipe pick upnya ini ada dua pick up ya, yang di sini di neck sama bridge. Ini EMG HZ tipenya, dan di sini ada switch. Ini ada switch pick up. Oke, ada volume dan tune ya. Fretnya ada 24 ya, seperti ini. Nah, ini PT Samick. Oke ya, saya angkat bagian belakangnya seperti ini. Ini ada pernya. Pernya ada 3 ya, di tengah 1, kiri kanan 2. Oke, per ada 3 seperti ini. Ini tipenya neck through, jadi tidak ada baut di sininya ya, seperti ini. Nah, ini dia PT Samick Guitar Work, made Indonesia ya, original ya. Ini sudah saya coba ya, dan sudah disetting juga. Ini tremolonya benar sudah saya agak diceperkan, senar pun sudah ceper ini, jadi enak buat kita ngebut. Nah, ini senar ke fret tuh nggak begitu jauh, dan ini pun sudah saya bersihkan semua dan dikasih pelumas. Oke, kalau begitu nanti kita langsung aja cek soundnya ya. Oke, sebelum cek sound, kita lihat dulu spesifikasi detailnya ya dari webnya. Oke, langsung aja.